ke but džene najavingje deka ka džan ko live. Pre se, šero, šukar alen amenge ki šovto emisija o Brle thaj leskere misafirija. Hem normalno ka mora te vakerav tuke te ove sasto, sebepi so nakhea ko but pharo periodi, vallaj, but pharo periodi, o Allah te del tumen sabri, celo familija, Amin. a te phralen odbingjan le. Vallaj, mangava tu e Allaheske ko anav sar stalno. Ama kava puti na džikergjum deka ka phene mange ka avav, sa mislingjum ka phene mange ač hari podoriga. Šukar alen amenge ki šovto emisija o Brle thaj leskere misafirija. Šukar arakhljum tumen, šukar tuke, celo te familijake, hem sarine okola so sledinena amen momentalno ko TikTok. Ramiz, tu džanea deka amen džanea amen odamna. Ake baši javnost da, e Ramizea siem but šukar amala, pa šaj te vakerav 20, 25 berš te naj više da. Više. A koga pišingjan mange, na sine ma hrabrost me te odbinav tut. Te ove sasto, mo phral. Džanea, taro periodi sarine nakhle, ka nakhen, adava i tano adava, o životo mora te džal dalje. Me molinava e Allah subhanehu ve teala te del tumen celo familija baro sabri, soske na deka samo to dad, lično sar leste žalinela pe. A mora te ovav iskreno, Allah mange najbaro svedoko, dikh e žonava, e nejateskoro status ka pamtinav le celo životo. Dikh, vallaj, mi snaga e žonela me kja pe. Adava status so čhigja le, znači, šaj te phenav tuke, samo delino manuš nane te haljovol hem nane te razočarinol. O Allah dženeti te del le, tumenge sabri, šero, kotro Allah aljam, ko Allah ka irana amen, mo phral. A o životo mora te terinol panda dalje. Spodelinen, čhavalen, tavkinen. Počminaja e šeroja i emisija thaj e Brleskere pučibe, ov na džanela o Brle so ka pučel le. Ama mande ki emisija samo realno hem direktno odgovorinela pe. Ana hari polokhe prašanje te phraleske. Dikh, šero, mora te ovav iskreno deka spodelinen, čhavale, neka agjaar bajrol o broj, spodelinen, tavkinen, šero, mora te ovav tuke iskreno. O pučibe sekaske tano isto. I razlika džanea li so akana? Deka tut isi tu ko pučibe nešto promenimo, sebepi so tu sian kotari muzičko klasa. A javera kotari političko, aktivističko, humoristično sine mange misafiri. Prvo misafiri sar pejači. Počminaja sar e prvo pučibe e šero. E šeroskere prva čekorija. Znači, kola sine, te ovol o šero o pejači, poznato, hem šukar prifatimo pejači, maškari romani populacija. Te prva čekorija, sar uspengjan te rese dži odote? Dikh, Ramiz, me ni na pomislingjum deka ka ovav pejači, realno vakerdo. Me sijum sine ki aver pateka, znači, mo dad kergja mange jekh pateka, hem vakergja tu, Allah rahmet olsun, o Del dženeti te del le, vakergja tu ka dvižine tu ki akaja pateka. Znači, adava sa ulo spontano. Ama dikh, o Allah ko odredinela nešto, taro adava nane našir. Adava sa sine spontano, adava sa sine jekhe beršeske, možda godina i pol, dve. Neli, me togaš nadaja i osmoletka nakhljum odlično, celo vreme. Mora sine te nakhe odlično, ako manglan te pišine tu ko Министерство за внатрешни работи, te manglan te ove, džane, akana mo dad sine mange motivacija. Ov kerel ine ati buti. A inšallah te čhave ka oven, nadinaja amen. Inšallah, inšallah. Na džanav so odredingja lenge, so pišingja lenge o Del adava. Inšallah. I adava manglum te ovav, posle ov dengja ma jekh motivacija, demek oja ka ove, ama ka završingjum e višo osnovno, vakergja nane te ove, to ate nane te ove. Posle rodingjem škola, arakhlem ko Mihajlo Pupin, Koce Metalec, ate sijum sine sredno. I posle adava počmingja, me celo vreme sijum sine muzika, u stvari. Taro tikne berša me sijum sine muzika. Ama sar, ne sar na biringjum adava deka ka ovel mo, To suno, na ine to suno odova. Našti pomislingjum mange deka me ka ovav adava. Znači, uvek manuš so mangela te ovel, našti ovel odova, ikljola nešto spontano, ama ovola uspešno. Pazi, but i bitno manuš te astarel interesantno manuš te astarel javer nasoka, ama ki odeja nasoka nane uspešno, pazin, keraja lafi za neuspeh. I kajnela pe. Ama me sar so džanav o šero nane potreba te kajnel pe, soske but uspešno gelo ko akava drumo. Šukuri e gudle Devleske, šukuri, elhamdulillah, elhamdulillah, točno, elhamdulillah, so odredingja mange jekh svetlo pateka, mange da, a plus me familijake da, soske akatar egzistirinava me da, a celo mli familija da. Šukuri e gudle Devleske so angja, realno vakerdo, bravo. Angja amen ki asavki deredža, šukuri, šukuri, šukuri leske. Abe, šero, dikh, akava normalno pučibe, amalikane, elhamdulillah, Allaheske barile te čhave da čače. Panda be iskreno sijan, na siklilan te hovave? Na džanava, mo phral, adava sar džanea, na sijum gajimo agjaar, na sijum odgledimo agjaar. Džanea o roditelja. Domašno kultura. Na sminea te hovave, na sminea kava te kere, na sminea kava te kere, na sminea kava te kere, pa ka ha maribe da te potrebno. Točno, odova tute ko kher postongja da odova. Odeja disciplina. Pazin sar ponašinea tu akal, bar džanava. Čhale, me džanava odova. Šero, džanea so, o dujto pučibe čak nane ma volja te pučav tu. Džanea li soske nane ma volja te pučav tu? Soske džanindor deka o šero ko but tikne berša, počmingja ko javno te gilavel. A o dujto pučibe sekole misafire pučlum le, aj ka pučav tu tute. Solea bavinela pe ine o šero, angleder te ovel pejači. Primer, angleder te ovel sar bomba prifatimo. Dikh šero, soske tu mora te ova iskreno deka tut i publika hem i romani populacija prifatingja tu but sigate. Posle odoleske ka kera lafi. Solea bavinela pe ine o šero angleder te ovel pejači. Mo phral, ništo, džane, i disciplina ko kher sine but jako, samo učibe, hem učibe, hem učibe. Znači, o bavibe, o hobi, o posvetenost samo ko učibe sine amen. Ekstra nešto taro adava na sine. Svatinea li? Pa, adava da sine periodija kote so o sveto da sine javer čhane, e egzistencija da sine javer čhane, sa sine javer čhane jednostavno. Sa. I amen ko kher samo učibe, znači tu samo ka učine, samo ka učine, ka učine. Adalea bavingjum ma. Celo vreme adalea bavingjum ma, dodeka o Allah na odredingja mange šun. Adalea so bavingjan tut, ov agjaar pretpostavka kergja lafi. Adalea so bavingjan tut celo vreme, posvetingjan to vreme bašo adava, adava si le ki strana, akana i tuke akava, me, tuke akava. O Allah so odredinela čače, dikh, šero, koga sijan ko akava, vallaj mora te phenav jekh but šuži slučka, mada tu na, mada nekoj aver na, ma me ode. Samo mora te pozdravinav e Džengize. Boško familija, jekh baro pozdrav dži ki celo familija. Pozdrav, pozdrav, celo Boško familija. Pozdrav, Džengiz. Pozdrav, ja. Isto jekh baro pozdrav sarine. Pozdrav, Džengiz. Pozdrav, av sasto so san kate mo phral. Sine, oja, khelea sine košarka, adava, znači, sa vatan kali rat. Šero, akana na tu, pa na nekoj aver, na džanav dali ka pamtinela, me akava ka pamtinav le celo životo, jekh šuži slučka tuja. Angleder tu te bavine tu, vallaj, ko javnost muzikaja. Soske tu jekhe beršeske uklilan ki eftato nebesa. Ki Livadi sine jekh veriba, jekh tato vreme, o šero ko krajo bešela, a tute o čhave kotar i Livadi dojekh džanela tu deka gilavea šukar, a man pojma nane ma. Džanav o šero, kaskoro čhavo, kaskoro phral, soske odoja ine tumendar nakhava me. Na džanav dali pamtinea odoja slučka, o Medijani mislinava sine. Ako na grešina, o Medijani, oja, oja, o Medijani, bašalaja. Ama lele i veridbe ine, Borić, a mutre te khen tango, o čhave be, ale mange, Ramiz, čhive, a, e šero, koj dova šero ve čhane phena. A ako me da spontano onak alo mange, ine, sijaz ne hari puničko da, tele ki Livadi. Grčko koja gila. Aftata Stefana, dikh, znači, pamtine. E, akaja slučka ka phenav la brzinski, soske ma te ova me samo dote. Adava našti te na pamtina. Vallaj te na pamtinav le, sar e rati te phene desal. Adava sine mo školsko drugari o Ferhani, taro sredno. Ama me lea prethodno da džanav ine ma, otposle ulo mange školsko drugari taro sredno, hem sa adala čhave džanen ine deka me gilava mange. I me, šero, te vakerav odova o gledačija te šunen, onakalo mange te phenav. Pa ako soske te, i tu gale nane o mikrofoni, kotro Medijani točno, dikh akana, pamtinava, i jekh duj, ajde, den mamo, av tata Stefana. Uj, phena o čhavo, dži duri džanela, dži, akana čuda, ajde, phena. I tu panda ko starti ka počmingjan, osetisalo deka odova i tano zrelost. I palo odova, bilam gilagjan i gili prijatno, prijatno gilan ki me posle čhaven pučlum. A me na džanum deka pejači. Ama posle me kume Fuatea, izvini, Arica, me ka objasnav i slučka, gelam ki bilijarda, o šero snimingja gili, ma bistre so sine. Čhalen, odoja gili tani e šeroskiri, znači. Ama odote isi tu jekh kerdo delo, odote iskusna pejačija, phenge svaka čast. I mo kume o Fuati tu džane, o pendžarela i muzika šukar, pogotovo gilajbe, o pendžarela, ne samo na manglja te ovel leske oskosno daska o gilajbe. Da, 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 da. O tekstopisaci sa. Selami dži lende sarine. I togaš, koj akava čhavo džanea sar leskoro, počingja panik. Ač phenava. Me o glaso džanava više. Kova čhavo angleder nesave kurke sine agjaar i objasningjum leske. Interesantno odova, našti bistrela pe tu šero. Vakergjan deka dikhea čak tonalitetija pogodingjem kova. Adava vreme i muzika sine ko baro nivo. Te hava me. Znači, adava sine jekh vreme kote so sarine kerena sine albumencar buti. Na primer, o Amčo, Muhi, pozdrav dži lende, o Nedžo, o Ramko, Ahmeti. Znači, amen redovno pratinajne adala lengere delja so ikalena. Redovno pratinajne. E, posle lelem amen, neli, e Zijaja, počmingjem čhere te vežbina nešto te kera, i athar mange ačhilo adava muzikalnost, tonaliteti, levo, desno. Adaja slučka pamtinava but šukar. Hem adaja slučka sine mange, Ramiz, jekh but bari motivacija. Na samo motivacija, šero, soske o than ine asavko, ki bari gužva gilagjan. O šero panda nane le orkestar, prvo me na džanava koj o šero, džanava o šero kasko čhavo, koj lesko phral, akava kova celo familija. Ama pejači mangenalo ki godi, pogotovo ka khugja odova zrelo gilajbe, phena čudno. Šero, but paše amala sijam, ama mora jekh buti ko javno te pučav, so na pučlum tu ko privat. Verujum. Ki ti familija bavingja pe nekoj muzikaja, gilajbaja, ili sijan tu odova prvo? Ki familija jaja. Bašo kole putende bešajne čhavencar, ko centar, hem akaja tema. Dikh, mande ki mi familija nikoj na sine. Nikoj na sine, ako lelem akana deka muzičko siem zrela, taro adava deka mo bratučeti Orhani. Izvini samo, ari pozdrav dži ko Miki, taj celo Ajgara bend DMC. Pozdrav, pozdrav, baba. Lende jekh baro. Pozdravinava le. Sine ma bratučeti Daburkadžija, mo kako na džanava dali džanena le o Demiralija, o Kajro. E Fetaja bašalilo. Ne džanav le, ne džanav le. Adava i tano, adala džene ki muzika. Mandar potpuno, apsolutno nikoj nane muzičar. Edinstveno. Isi, oj, ama dikh, isi tu panda but pučibe so kava dži ko dova koncept so mangaja te kerava. Ama kruša po kruša panja. Dikh akana. Ene, a ti isi le tri štar videa ko Facebook, dikhlum len, šungjum len, analiziringjum len. Pozdrav dži ko Nejati, ko to čhavo, ko to baro čhavo. Pozdravinava tut. But gudlo glaso. Dikh akana. But gudlo glaso. Pozdrav sarinenge, dži ko so misafira taro TikTok. Te ove sasto. Nejato, Allah te arakhel tut, inšallah. I but gudlo glaso. E akana ma te ovel ov da sar tute, šero. Javer na so ka patiranel pe ko gile. Svatinea ma. Soske ov akana šukjur e školaja da tano šukar agjaar doznangjum. Šukjur. So ka odredinel leske o Del adava, me taro. Bravo, te ove sasto. A o Elifi palem isi le videa ko bubnevi. Dikh akana, znači, pa dobro, kruša po kruša pa. Mora nekoj nešto to. Koga ko jekh kher bavinea tut muzikaja, tu non stop sijan 24 satja muzikaja. E, athar bajrol o sluh, svatinea ma. Me prvo puti koga šungjum e Nejate, na dengjum le muj, ama vakergjum, zar akava moguće tano. Me premetingjum jekh gili, šero, jekh gili kotar o Tarkane, ako na grešinava, o Nejati ako šunava, but uče. Abe sar angja odola tonaže i phenava, znači, dobro e. Ako odova kere, ali ako loko, pošukar šaj te kere. Akala generacija, akala generacija peske opasna, hari, potalentirime taro amare generacije. O, sasto, okej. Tane potalentirime. Le isto me ka šungjum prvo puti Elife ko Bubaj, me celo vreme na sijum jednostavno khere me, na ema prilika te šunav le. Koga šungjum me Elife, vakera, Devla, pa kava i tano tlo, kava delo i tano tlo. Da, so ka odredinel leske o Allah, verujn ma, odlo, so duje. Akava komentari me šaj te čitinav le, preska čitingjum le o klilo, znači, slabo čitinav. 2405, baš mangum te kerav hari lafi taro adava. Baši Perijana kerav. Kaj o komenti mange iklilo? Upre sine, tari Perijana pučla adala periodija koga amen so rabotina ine Perijana. Jekh baro pozdrav, ako dikhela uopšte i Perijana, jekh baro pozdrav, adala sine o najšuže mle momentija, o najšuže mlo periodi koga kergjum buti ki muzika. Adala sine Perijana. Zamislin, brle, ki granka te giljave, sa te gilja, te na rodin tutar ni jekh aver gili. Znači, laja kergjem odoborka bare hiti e Perijana, a i Perijana tani jekh strašno, strašno, strašno talentirimi pejačka. Kergjem bare hitija, uspengjem, na džanava kobor vreme kergjem zaedno buti, možda 4-5 godini. Ama adale vreme tu, Ramiz, kergjem but značajna bukja ki muzika. Znači, sar so počminena i granka, pa dži ko krajo samo amare hitija. Soske laja kergjem but, but bare hitija. Sine tumen šuže duela, pogotovo dueli so isi tumen e čhajake, odova ka di kova vreme ikaldi gili panda šunela pe. I sine na samo e čhajakeri. Primer, te na dikhljum tu sabota ko korzo, ka arakhav tut nedela ko... Točno. Adaja sine amen. Sine amen, okoja ko folk hit so iklilem la, adaja bistergjum. La sine la čhajakiri gili. Abe but hitija kergjem laja. Vallahi but hitija kergjem laja. Hem baro, mlo baro respekt, mlo baro respekt dži ki Perijana. Ama džanea, agjaar sa sine o bukja, so mora sine te ikljola agjaar, oj te napuštinol više. Dikh, oj koga iklili taro akava orkestar, oj više napuštingja da o gile. Dikh, šero, džanea so phenava me, but putija ka phengjum le. Te postojnel ine zakoni ko orkestar, te kerel pe ine venčan list, pale ka odvenčinen pe ine. Ka mukhel pe okova kote ka, i muzika e odova. Ama džanea so najbitno, uvek i najšukar način te ačhove sekasa amal, pa odoleja da so bašalgjan 10, 15 berš. Ramiz, me vakerava agjaar ine, akana kale ternenge da vakera. Ka avel dive koga amen više nane te bavina amen. Dikh, amen siem rabotnikja, Ramiz. Amen siem rabotnikja. E, Riki, pozdrav, brat, o Ricardo. Riki, pozdrav, dobro ni dojde, brat. Pozdrav, pozdrav, baro. Amen siem rabotnikja. Znači, amen isi amen gazdija, pazarina amen ko bijava, amen siem rabotnikja, ako siem amen muzičara, pejačija, ama amen keraja buti parenge. Ka avel, Miki, ka čitina posle, samo te odgovorina. I najbitno, i najbitno čitina amen. Abe, Miki, be. Džanea, Miki, kotar kova me, taro džako, taro udara na resela ma. Ma nisi ma asavko pučibe da te pučav tut, ama posle, dali udara tut te resela tut, čače čhavea so uljan. Hajde, prodolži. Znači, ka avel vreme koga amen nane te kera akaja buti. Ama but i bitno, but i bitno, koga ka avel adava vreme, koga ka stagnirina taro akava, but i bitno te ovel amen zdravo život, te beša te kera muhabeti. Te ovel amen šuže slučke. Prvenstveno trebamo te ova manuša, pa posle sa ostalo. Šero, za da bi te ove manuš, trebela ma te gazine ko tumaro, ko so način, kasa haljan ki jekh sofra. A tumen muzičara berša hana više sa zaedno. Ajde te čitina e Mikeskoro komenti. Baba proširini kocka ko šero. Na resele ki kamera, sar šifoeneri ko pike ulo. Točno, Miki, ako. Šero, te dža amare pučibaja so interesinela e narodo. Akana me odova pamtinava le, odova ine negde, i prvo sezona ine 99-ta godina tumari. Točno. Pamtinava la točno soske me sum sine vojniko. Ama dikh akana interesantno buti. Koga tumen iklilen se, prvo berš, o prva členija, znači, ote koristinela pe, mora te vakerel pe, but džene na džanen, o Samiri da ine džesisti. O Samiri. O Denizi prvo gitaristi, Allah dženeti te del le, tano Džipsi Bend, čhavalen. I prvo sezona muzika iklilo lenca. Ama dikh akana, tumen ko iklinen o prvo berš ine interesantno, džana li koja najinteresantno buti? Dža okoja ulica avdive Džipsi Bend, dža i trito ulica, tajsa Džipsi. Prvo sezona gazingjen bijavencar, ama muk sa. E odote harica šok khuvgja ko sa o muzičarja. So ko ola kale čhavencar i dalje. A i dujto sezona ma te kerav lafi, o Džipsi Bend čak resla te ovel lengoro sopstveno razglas, so togaš platina ine sarine kiri. Svatina. Adava potezi kergja le, adava potezi kergja le, pošto dikhlja deka amenge fino džala i buti, egzistirinaja fino tari buti pod navodnici togaš adava vreme. Kobor šaj. I kergja le o Bajrami. Znači, o Bajrami don denes, don denes i kerela o razglas ko orkestar. Pozdrav dži ko Bajrami, pozdrav dži ko kako Iseni da. Isto leste da jekh baro. Dikh, ola sarine khelge udeo ko akava. Adava našti porekninaja le, dali svatinea. Khelge baro udeo, em na deka amen na khelgem udeo. Sarine po disavo udeo, ama togaš o roditelja da khelena sine udeo. Dena sine podrška e čhaven. Dali svatinea? Da, da. Sine ma asavki slučka te dikhav, koga jekh orkestar, na, ednostavno mora te vakerav. Ako jekh orkestar gradimo tano kotar o domakinska evladija, pa o roditelja mora te vodinen pažnja. Akana ma te khuvav ko anava, nekoj sine tumenge odote primer so lesko dat na vodingja pažnja, primer, džanav adala sa adala bukja, ama. Interesantno ine odova tumaro periodi so stalno vakerava, šero. Pazin akana, ako veke sijam ko prva šlenija, ko Džipsi Bend, džanena len sarine koj. Da. Ama me uvek vakerava. O šero avdive. Kas anela ko orkestar, 100% odova manuš vredinela. Verujn ma. Sar tani serabotka avdive. Pošto akana momentalno isi tut ko orkestar, tu ačhiljan tuke samo kotoro prvo osvojivačija kotoro orkestar, samo tu. Akala o resto tane sa poterne, hem sa neve. Sar džala i sorabotka akana, kerea nešto razlika? Dikh, vakerav ti jekh lafi. Me, koga birinava členen ko orkestar, ikljola disi buti hem trebno mange členja, me o prvo so vakerav. Izvini, šero, molim te. Ajde. Mora te čitinav vallahi e Rikardoskoro. Le, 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 Rikardo. Vallahi. Čak, šero, baši odova kova kergjan, vallahi billahi te na zvoningja mange, šungjupe le. Me but mangav e Rikardo. Me vakergjum leske samo duj lafi e Rikardoske. Tut isi tu svetla idnina. Sar so dikhava, sar so dikhava, adava i čače tano. Me mangava le, pozdravinava le, but čuminela tut o phral Rikardo. Pozdrav, Riki. Me to kako mangela tut odova, tu džanea korkori. Dikh, znači, but mangava le, o Riki, se tano iskreno. Džipsi Bend ki konkurencija ko spletija, unazad pandž berš. Bar mange. Točno ko, domar. O Miki. Miki ka odgovorina tuke. Ajde, aj šero, objasnin amenge baši sorabotka avdive. A, i sorabotka i tani, dikh. Znači, mangava manuša prvenstveno manca. Muzika sar muzika, Ramiz, ka avel, ako nešto. Šinge isi tu pozdrav tari Perijana, nane TikTok. Oja. Baro pozdrav, baro pozdrav dži ki mi phen, ki Perijana. Respekt baro dži late. O muzika sar muzika, Ramiz, ka avel peske. Amen da na džanaja šaj dise bukja be, Ramiz, pa ako siem ko berša. Sikljola manuš, ako nešto mangea. Dikh, amen siem o najsovršeno suštestvo muklo ki phuv. Znači, buti samo dali mangea ili na mangea. Našti, nane. O Del mukhlja amen doborka sovršina so sa šaj. Taka da i muzika, ako mangea la, ka avel so tek na vremeto. Ama o manušipe, ili si tut, ili nae tut. Čim isi amalipe, manušipe ka avel sako than. Akana, me phralja, so i tane mancar o čhave, perfektno. Perfekcija. Ama slušaj, te vakere ko gola više avena taro but domakinska familija. Adava sa vakerel. Točno, ja. Me poželinava tumenge pobaro uspeh, Amin. Pobari buti keribe. Ako tane terne, ama pendžarena šukari muzika, soske kapaciteti, isi baro kapaciteti, me adava dikhlum jekhe masekoske deka o terne posedujnena baro kapaciteti upra peste. Oja ke soske Taro Melas, sar o Meko. Melas, Meko, odova manglum te phenav, znači, mangava lenge pobaro uspeh akana, o Melas, o Meko. Znači, ma te bistrav, o Rahmani. O Rahmani, da. O Rahmani tano. Našti opišinav tuke, ovako isto. Ako tu bešea, soske tu akana momentalno mora te vakerav, to šero najviše phajrola. Ko sa, soske o členije nane više odola. Šero, ka pučav tu nešto, ama bizo hovajbe te objasnine mange o ta došo. Soske me ko emisija agjaar kerava, šero, pučava, hič gale na halama. Soske dur sian, našti marea. Ako isi to desna. Ka e, do ta mange me dži ko smirina amen 10 puti. Sine periodi, šero, 2001., vtora, na setinava ma točno, isto togaš Šutel, BTR, pozdravi, čestitki. Aj, ma te vakerav svako jekh gili, ama sekoja dujto gili šero, sekoja dujto gili šero, točno periodi, perian šero. Abe, ako na sekoja, ma te preterinav la, ama dikh akana posle so iklilo jekh, odova džanava le, ma odoleske pučav. Počmingje o narodo te džan te pazarinen e šero ekstra, te ovel solo pejači. E, akana dikh, ko akera ine lafi e šeroja, čhavalen. Soske be šero, akava svako jekh adžikerela te ovel. Te ovel ekstra pejači više, znači, dikhea sar i denešnica. Na phengja, na mukava me amalen, so počmingjum lencar. Dali o šero pelo pišmani akava, akaleske? Soske sar avdive pamtinava o periodi. Dali pelam pišmani voopšto? Pelum pišmani. Na, na pelum pišmani, soske šukir e Devleske, orkestareja da, kolku te, o Allah baro, stvoringjem po nešto, šaj sine ekstra ka stvorina hari poviše, ama dikh akaja dunjaja o materijalno mange vakerav. Ramiz, vallahi, billahi, tallahi, me čhave te meren, o materijalno nikogaš na interesingja man. Džanea, samo sine mange dovolno, kobor so mange potrebno me familijake. Sa adava odviše man na interesingja man. Te interesingja li ma man adava odviše, me odamnine, džanea, korkori deka rodenine ma ekstra, adava. Pa me javno phenale, ama dikh, šero, na me te phenav mo phral, tuku odova desalo lično manuša kotar mi familija, mangle o šero ekstra. A o šero phengja, našti avava ekstra, so džanea me amala te pazaringe bija, posle so kera me, a na mangava te mukav me amale. Adava džanena but džene akate ko javnost deka mora te vakerav, o šero ine amenge ko televizije, karo ko jakha. Ako na sekoja gili, dujto. Ova i realnost. Asavko periodi, šukir e Devleske so mangja asavko jekh svetlost upra mande, pale ov tano sebepi. Ov tano sebepi, mangja jekh svetlost, astargjum mange ka asavko periodi, Allah sine 5 minuti amle. Hem taka da sine odskočno daska mange ko životo, me familijaja, hem nešto kergjem taro adava. Ama zahvala perla e Allaheske. Oja, ama me, odova periodi phenava ine čak. Ej, ama dosadno akaja gili, ma vaker kolaj, se ma vaker kolaj. Pa taro prvo album panda sine hitija. Ko prvo album, Bengali unuka, ma vaker kolaj, Objava amare. Točno. Znači, celo, šaj te lav tuke te nabrav celo album. Ama angleder tute, dikh, ako kergjam lafi prifatinge tu albumea, na, greška. E šero prifatinge le koga kergje o prvo šou akustično khere snimimo, na studijsko. Grčko, romane, odova ine. Točno, atar počminela adaja, adava. Pa dobro, odova ine tuke, koga veke završingjan i prvo sezona, šero, neli? Ako na grešinava. Oja, oja. Koga završisali sezona, tu snimingjan odova šou em ko gelo ko Šutel. Adava. Dobro, akana tu na očekungjan, ame publikake, gledačenge khere ko tikne krajnje ine bum, soske odova ine nešto čače, ti čhane, but džene e šero pendžarena le sar pejači, poznato pejači, pendžardo pejači, šukar pejači, šukar amal. Ama but hari džanena le sar tekstopisac, deka pišinola gilja. E, akava džanea so akana šero soske phragjum le. Mada akava prašanje na adžikergjan le, nikogaš te pučav. Da. Soske Sar avena akana akala, džanea, sar bumerang. Na, ama šero, džanea so značinela mo phral. Aj akana me te pučav tu istorija e Nevzateskiri, tu ka phene mange kotaro A dži ko Š, primer. Soske to phral. Ama me na počinava, primer, kotaro A negde C, D hem dži ko kraj. But džene na džanena deka o šero pišingja but hiti gilja. So odola gilja giljavajle ine ko ulice, giljavgje ine ko bijava, rovena pe ine odole gilenge. Kera amenge harica lafi poveke odolestar. Me nikogaš na mangljum te istaknina ma sar tekstopisco. Soske? Tu sar tekstopisaci džanena tu samo muzičarja, hem o pejačija, niko javer. Samo ola. Soske na kergjum adava? Hem panda den denes na kerava adava, hem na vakerava deka me sijum tekstopisac. Taro baro respekt, taro but baro respekt, but baro respekt, hem ednostavno adale manuše panda den denes mangava. Ov i mange kate vrežimo. Bislim Muzafer, znači me uzal leste baro. Allah dženeti te del, inšallah. Amin, ja Rabbi, amin. Amare khera tane duj trin khera potele tano manda. Znači me uzal leste bariljum. Sa adaja škola, sa adava marifeti, sa adala bukja, sar trebno te pišinel pe jekh teksti, hem so trebno te sodržinel jekh teksti, lestar lelum le. Akana me man te narekujna ma deka sijum tekstopisco. A me lelum adava nekastar javerestar, našti, pogotovo baši leske te vakerav, angla leste te ikljova adava. Šero, ov ka čhol peske. Mange ništo, ka pišinav, ama lenge so rodena, mandar pišinava, nane niso problemi. Ama dur taro adava, me na sijum tekstopisco. Dur taro adava, kula ma adava kefi te pišinav onaka, te ikljum adava. Aj agjaar ka kera lafi. Okej, soske phengjum, znači, tu džanena tu tekstopisec o muzičarja, o pejačija, soske jekh gili koga ikljola o muzičarja ili o pejačija, prvo interesinena pe koj pišingja do teksti, hem doznajna agjaar. Aj vaker mange najhiti gili teksti, ne mora te ol ti gili ili bilo kaskiri, aj nek ol ti gili da. So pišingjan la tu. Hem hiti agjaar osetinea deka sine but vredno so pišingjan o teksti. Ma vaker kolaj koj pišingja o teksti, izvini šero. Me pišingja. E pa znači te pučljan, ma me ka phena ma vaker kolaj, ma tu phen tuke. A dikh, isi but tekstija so dengjum amalenge, na pamtinava da nikaske dengjum, sar dengjum. Koga dava nekaske teksti, adava dava le akatar, na dava le adava akatar, hem mora te ačhol mange akate. Demek, dengjum le teksti. Mange šaj te pamtinav, soske adava odbeležingja mi karijera. Adaja gili odbeležingja mi karijera. Adaja tani gili Haljove. Da. Togaš sine o Zija spremingja mange, hem duj ili trin dive gelo mange baši gili, na manglum te sigera, svidžingja pe mange gili, na manglum, prvo probingjem e Alinea taro Barake, leja probingjem nešto, na svidžingja pe mange, našti. Na lepinela pe ednostavno o teksti ki melodija. I pohari, pohari, jekh dive, duj dive, trin dive, džava čitinav i gili e koleske, giljavava le Zijaske. O Zija ačhilo agjaar na mrdinela, dikhela. So kergjan be mange? Vakera so kergjum, grešingjum nešto. Sar pišingjan be akava? Kotar akava alo tuke? Vakera alo agjaar, spontano, alo mange, ki duj trin dive, nane baš spontano, ama duj trin dive gelo mange. But šukar, but šukar, hajde te kera normalno. Nane so o Zija samo so čudisalo, ote tuku, ote čudisalile but pejačija soj tani jaka profesionalcija, čak vakerge, sigurno akale čhaveske ka ovel akaja gili sar lična karta. Agjaar da tano. Agjaar da iklilo pa, odova mak, ama te pučljan ma tu akana, primer, koja kotar me gilja tuke, me panda, pazi, panda 20 albumija te ikale me pale ka phena ma vaker kolaj. Me panda prethodno sine ma hitija. Sine ma. Oja, oja. Šero, ka kera tikni pauza, te čitina e amalengere komentarja, soske posle ka dža pale pučiba. Čhalen šaj te pišinen akana tumare pučibe dži ko šero, a o Miki pišinela. O šero inače isi le bari smisla za humor. Sine amen duj, tri najgara proektija hiti. Točno odova. Kera amenge harica lafi odolestar. A čhalen tumen slobodno pučen. To te vakera, znači, mange sine čest prvo te gostinav lenge ko proektija. Baro čest, džanea adava koga vikinela tut jekh. Ola sine fabrika. Ama ola don denes tane fabrika, znači, ola ako mangle te asakeren, totalno te asakeren, ka asakeren tut. I resela mange asavki pokana lendar, te gostujna ki koja? Pis Pis Paramis. Adala šouja so kerena Nova godina ki, džane. I amen prethodno pratinea sekoja Nova godina pred te počminel, džanela pe prvo so dikhaja. Prva džikerea adava te dikha Nova godina. I hajde amencar, e pejačencar ka keren. Adava sine mange baro, baro iskustvo, znači, ate sine me, o Ramko, Šabani, o Nečko, o Erdžani, o Amčo, Ali Bajram. Adava sine o Denizi, o Denizi rahmetlija. O Denizi, lele, adava sine mange. But asandinen be, tu, Ramiz, but asandinen. Na samo ki adaja projekt, ko adava proekti, primer, ko oven koncertija. Dikh, ola organizirinen isto koncertija da. Isto gostujnea ine. O humor, kotar ačhilo amenge palendar, ola sikavgja amen ko humor. E, pa sar te vakera. Znači, non stop lengere šero. Bukenca. Dikhe i tu da. S kim si, s kim si, takav si. Agjaar. Me, Mikea, akana te zvonina amen ka čhova satencar, em često šunaja amen. Pozdravina me phrale Ferite. Jekh baro pozdrav dži ko mo phral o Ferite, akava i tano isto o čhavo so delo taro mle hiter me gilja, kergja len ov. Ferit, pozdrav dži. Pozdrav dži ko Ferit. Odova mangljum te phenav, e Mikea, primer, te šuna amen sako da dive, nane te dosad. Amen samo sijam 30 dive Ramazaneske mirna, hem keraja šukar lafi, na kurestona. Ake agjaar ka čitinava akana e Rikardoskoro, Riki. Najbaro srce tano sa muzičarja hem pejačija isi me phrale šero. Niko sasto. Manglo čhavo tano Rikardo, koj na džanela le samo. Čhavalen, akava Rikardo tano jekh bari zvezda, klarinetisti hem saksofonisti. Jekh, akate pišingja Armando, me ka odgovorinav leske, pišingja koga o šero ko talentija, Gazoza ili Južni ritam, mislinama vreme više zaslužinel. Ajde, odgovorin tu še. Dobro, ajde. Kana kao. Pučlja tu Džipsi, dali panda vežbinel? Me sijum ki o orkestar, ne, ako orkestar ne gujnava le više 25 berš. 25 godina. Beni Drums. Šero, vaker so pharili guma taro kombi, so vikingjen brza pomoć. Ajde te šuna. Čhalen, dobro, pišinen tumenge, po jekh ka čitina da e komentija, posle pali ka dže pišinen. Pa, na, kaj te zvonina be, mo phral? Kaj te zvonina be, na, dali ki brza pomoć zvonina. A kote odova desisalo tumenge negde avrijal kotri Makedonija? Provincija, mislinava deka sine. Akate Tetovo li, gosto. I zvoninaja, pharili guma, zvoninaja, namesto tu zvonina sled službe, levo, desno, amen ki brza pomoć, i akana i mangli pučela so i buti. Znači, sal. A vakera, pa, pharili guma. Pa dobro, akate li vakera, o baki. Dobro, ama bitno te snađine tu be, šero. O Ferdi Kasap, amaro amal akava džane, o Ferdi o Kasapi. Pišingja i gili so pišingja e Nedžoske, i nevi, so giljavola, čače tani hiti. Na džana kozom džene šungela, čače tani. Soske dikh, šero, isi but džene ki gili, nane deka vodinena pažnja sar ka ovel i rima, sar ka ovel o teksti povrzimo e dujto strofaja, ili dujto strofa e refreneja. Sar primer, akana i prva strofa nek ovel e čhaja, ki dujto muršeske. Džanea sar trebela te pišinel pe teksti. E, odoleske me da potvrdinava, Ferdi, točno akava tano. Dali panda o šero vežbinela, o šero maro nane te hala, ama ki palestra ka džal te vežbinel. Na dikhena le so ulo, o Miki phengja te buvljarav leske i kamera, i kocka korkori. Našti bi. Nane samo but šukar pejači, but. Feki, o Šerefidin nane samo but šukar pejači, but šukar amal da. Me sijum srekno soj mo amal, phral. Feki. Abe šun ma tu, senjur vale, senjur. Abe dobo kraj mangljum agjaar te ovel. Ama ajde nekola agjaar. Šero, haramdžiko kratko. Pagireli te paka, kaj ka dža, dik tu so ulan, te ladža, hajde ci tut mandar, ma te dikhav te jakha, tut kolera ki men dža oleste, me na žalinava tut adaleske, džabi kin to džandipe javereske. Ti duša kado mi, to vilo hunami, te jakha rovavne, kergjan tu cijani. Ti duša kado mi, to vilo hunami, te jakha rovavne. Hem ako nešto phirava ki duša, hem isi tu želba, ispolnina le tuke o Del. Ov sasto, da. Šero, aj pandari ka zadržinav tu, te phene amenge jekh slučka ko privatno, jekh interesantno slučka so desisa pe tuke ko privatno životo, sar na primer but puti amen koristine o lafi. Ej, akava so desisalo pe mange, nane te bistrav le nikogaš. Dali tuke desisalo nešto asavko? Slučka? So nane te bistre nikogaš. Slučka so nane te bistrav nikogaš. Privatno, interesno. Abe dikh adava e gledačenge akana so dikhena momentalno. Uvek dikh taro mle tikne berša, man sine ma asavki vizija, dikhavina agjaar o bukja, džanea, akana ko tikno kher, duj phralja, vakera Devla be, sar akate ka beša amen akana, duj phralja, ka bajrova, so ka kerav me buti. Sar ka alo dži ko adava me te gradinav nešto te kera, me mora. Ama sar angja o Del, počmingjem, Elhamdulillah. Ko khere. Koga čhigjem temelja ko khere. Hem koga vazdingjem, džanea, karabina te kerel pe. Adava momenti sine mange hem radosno, hem rovavno, hem adava akate mange vrežim. Eke akate mange vrežim. Ej, vakera, ja Rabi, da. Znači, resljum me da nešto ko životo te kera. Mange, me familijake, me čhavenge. Odova i tano radost. Nikogaš odova momenti, nikogaš nane te bistrav. So na džikergjan. Na, so na džikergjan. Na pomislingjum deka asavko nešto ka ovel ma. Ramiz, ko but bukja me na pomislingjum deka ka ovel ma. Na. Vallahi vakera tuke, me čhave te mere, me sum sine skromno čhavo, tari skromno familija, me nikogaš na sine ma ki godi deka me ka resav nešto te stvorinav ili me ka resav te džanel ma neko, te pendžarel ma. Ama sar o Del nikoj nane, sekoj pe duša. Sa i tano e Allaheskiri volja, brat. A, aj akana objasni amenge jekh slučka, ko tlo keribe buti. So bavinea tu muzika, ama jekh slučka agjaar so desalo tuke, em isto agjaar, primer, so ka pamtinela celo životo. Oj tani humoristično. Znači, te asami. Ako, nane vrska. Nane vrska. Olaj buška te asami ge da. Me vakergjum but puti, akava šaj nekoj so sledinela ma, džanela akaja slučka. Bašalaja ki Raduša, upre. A togaš sine amencar o Džemo, posle verista. Oja? Ine so mu sine. Bašalaja dari gani. I, neli, akana avla, togaš sine avla, alaja. Avena kotar o grupa Emran, Emran li Versace sine? Male ma ko lafi. Versace, Versace, Emran na postojnilo 98. O Aliko avola, davorkaja kola, ola avena taro Tetovo, telina katar bojra. Amen bešem ki senka akana, bešem, amen kere lafi o 12, žalinola pe. I mange, isi tu li be, te de ma kafetin. Vakera, soske tuke kafetin? Dukha to šero. Na, e, miši buljo, Mo, vi mudargjam. Kapeti. Kapeti, vogeske. Ave, na mangea li asa, e, brat. Ade, aj tani, ade, fiška so uvek ka pamtinav. Dik, lea mande disi me jekh slučka, odova ine 2000-ta mislinava, muklo sintisajzer ki popravka, ma phengje leske tajsa ko 10, 11 o sati ko gotovo, ov džala ko 2 o sati, a ko 4 trebela ko objava, avela mande tati pe baro. Kasna sine e 12 slučka. Ma ker lafi, alo mange so te kerav akana. Isi tu pozdrav kotor o Nurhani, o Nuki. Kotor Italija, mo bratčet. Pozdravinav. I alo mange so te kerav akana. A dobro, phena, soske alan mande, phenava. Vake trebela tu zvučenje te dav tu, phenava. Sajzer kote, na, kave mancar, tut više poveke džanena tu kave. Ajde, phir, phir, potisajna više, šero. Potisajna me, phenava, ko bijav trebela, ama dobro, zlato, Elvizi tano zlato. Da. Dobro, šero, bavinea tu berša muzikaja više čače. Ama sepak ačhiljan Gypsy Band. Znači, o šero, te ovel ine akana lokheste te menine to prezime, čhivle Gypsy Band primer, soske veke o šero ačhilo samo Gypsy Band, kotoro prva. Sine tu li slučka ko bijav, sar šero, ki kraj ko gazda ma te platinol tu? Ov iskreno. Te šuna, so, ov iskreno, soske ko lafi keribe vakergja mande, ka vakere so čačipe. Sine. Sine slučke kote na dengjo pare, ama so dijalog levo desno, ka dete pare te lele. Ama sine slučka kote so čače nekoj avela vakerela tuke, e buti leskiri asavki, ačhilo. Gotovo. Amen si manuša. Bravo. Soske te na, akana dik, te vakera realno, Allah pare so lea len tu taro manuša, ni tu barvalo ovea lendar. Mislinava hako so pazarina tu, ni tu čorolo ovea lendar. Ama but i bitno ko adava momenti so nekaske ka ovea ko susret. Ama adava da so ka ovel te vakerel tuke, trebela te ovel manuš, te vakerel. Šero, savi gili sine odeja, but odamna. O spoti kerdo tano e crevoncar, so nasvargje tu tajsa temperatura koga star. E ti kergja manga. Savi gili sine? Tanja savke. Bravo, bravo. Kergje mi gili, ka snimina spoti koj, ajde, o Elvisi, o Elvisi Studio Elite, o Safeti, mislinava Elviseskoro phral da sine, more sine Ajro, pozdrav džilende, Ajro, o čhave sa taro Šutel, baro pozdrav džilende. E, kaj ka snimina, araklem lokacija kova, a mora mi še te ovel bršim. Erdžan, ma sikirinen tumen, gelo ki kantov. E, dobro, akera sar te ovel bršim, e, mo phral, sar ka kera adava te ovel bršim? Ništo be, pa mi še crevo, tu kurave tu crevo, prskine, a mi še tem. Dobro, hajde, vakera, či mislina, ja ka kera. Le, le, oro, nane o crevo i keri dupe. Abe, 5 minuti upra manda, agjaar kerela. Brrr. Abe, dobro, Safet, vakera. Soske mora mango crevo. Mo pamtinava, pamtinava, tu nasvalilan, temperatura stargjan. Pozdrav, Katri. Ač sa maharica, šali primer. Jekh phral pišingja, mora te odgovorine leske. Šaj, Džengiz Demir, šali phenela amenge, dali o šero pišingja e Ramkoski nevi gili, lafi dengen man, kaj ka arakhen man. Na, o Ramko pišingja. Ari korekcija, dogovor kergjem. Dobro, i korekcija da lela than, pazin. Ne, vrska. Džana li soske phenav tuke akava korekcija lela than? Setinava ma, odova ine 97. godina, Hasan Ajruši. Alo tekstea, te sniminel ko Bertini gili Ho amnisijan. Ama sine le lafija so koristinel ine, sar tikno maksumi kuklaja, nešto, odova ine. Ka vakerav tumenge buti, amen e babaja, me baba vikinava e Ramko, pozdrav dži leste, em celo leskiri familija, baro respekt. Amen e babaja siem sine ki Evropa adava periodi, i ko isto bijav, ko isto hoteli, I ov džanea, uštilo pes hari porano, baba uštimoj, nali, uštimoj, baba, ajde tele te pija po kafa, ajde. I bešaja akana, a o tek ko snimiba, ono, šou te kera. I mukhela mange o gila, šun baba, kava ka sniminava kalencar, kava ka sniminava kalencar. I gila ola mange gili, baš akaja. Vu, mande emocije. Ej, baba, vakerava, akaja mora te kerel amenca. Hajde, baba, ka keral. Ka keral. I me ko adava momenti počminava hari korekcije, te pomožina, te kera ki dujto strofa, te kera. I džandor deka i gili ka gilavo pe amencar, em adaleske sine dendo maksimum. Ki adaja gili, ama drutar davo, baba pišinela peske tekstija perfektna. Ama jekh delo, jekh gili tani akaja so isto šuži. Ama le si le isto prethodna bare hitja, šuže gilja. I so cel deka amencar ka kerela, ama posle iklilo deka snemingja la veće gazoza. I posle meningjem. O Nena da kate. Akana čitina. Jekh baro pozdrav dži ko Nena. Nena. Ačhirla li, o Tahir ačhirla li ki tereta. Nena, pozdrav dži tute. Pišingja tuke pozdrav, šuži emisija. Samo vi istina. So kergja amenge o gazda ki Švedska, šero. Koja ki Švedska? O, na, ma vaker detalno. Dobro, dobro, dobro. Posetin le harica. Farčo. Posetin le harica. A o Nena li vakerela ko? O Nena. Kinca samo vas so kergja amenge o gazda ki Švedska, šero. Gotovo, teknisari. Oja, te šuna. Ama, ač pazi, phengja tuke ma te vakere sa totalno. Nešto. Pa ništo, čhavo ko kraj na rodola, adava tano e gazdaskoro unuko, demek, rodola sine panda te gilave, demek, ka gilave mange uživo. Me te gilave leske uživo, mange gilagja o Ahmeti, o Ramko gilagja mange živo, kova, o Zvonko, kova vakera, mo phral, me našti gilava, mo krlo, vakera, mudargjam. Na, ka gilave, ka keri, akana vakera, ka dža me ko gazda. O gazda vakera kate ka vakera, so zadinea tu primer e čhave, abe, savo te gilake, pa gilagja dosta. I adalena daja vakera ka dža ko gazda. I džava ko gazda, vakera, gazda, agjaar, agjaar. So i buti? Pa vakera, to unuko vakera akana te gilava živo, kova vakera, umorna siem ko. Aha, rodola te gilave leske živo. Vakera, oj. Pa fino. Alen čhiven o mase kate. Beša kate. So kergja, vakera, o rom. Na me sa te zvučino, na me tari adaja situacija. Čhiven o mase kate, beša kate. A tu gelan te povlečine tu kotar adaja situacija, ov faktički kergja tuke beter. No. Abe sa desingjola, šero, dik. Sine, o Nena džama, sine panda vavera, džama. Na prinesa. Ki muzika kona nakhagjan asavke situacije, bi mislinava nigde na. Šero, dengjum tu lafi deka kačke ačhav tu jekh sati. Ama akana mo posledno pučibe tano akava. Dali pelan pišmani so sian sine miro misafiri ki emisija O Brle taj leskere misafirija? Iskreno akate da, o Nena pišingja, samo iskreno akate, šuži emisija, samo iskreno, nane hovajbe. O Brle, Ramiz, sar šaj te pere pišmani koga prvo, prvenstveno, me dikhluma me but šukar amarea, me phralea. Tuja, Ramiz. Ov pokaningja ma peske ki emisija, a baška akate i prekrasna predača isi. Sa pofana lafija, družingjem amen but šukar. Amala amare, phralja amare dikhle. Šero, tu asavki emisija na arakhea ni. Dik čače, aljam 250 duši, super. Dik dži o rezultatija phenen amenge. Milan, Inter 1:0, so mangea poviše be, šero. Pa nane ola soske phenena, me khelgjum akaja, Milan, Inter 1:0. Gol, gol, spremno Inter te gol. Tu khelgjam. Ov, dik, šero, iskreno, but milo, Ramiz, but sine mange milo, but mange drago so sijum sine delo tari ti emisija, hem bari čest mange so pokaningjan man ki tli emisija. Hem pišmani. Ove sasto. Sar šaj manuš te pero pišmani koga jekh sati nakhagjem ko prekrasno ambienti. Šero, mange sine zadovolstvo te ove miro šovto misafiri ki emisija O Brle taj leskere misafire. U stvari, tu sian ko tari muzičko karijera, muzičko scena te vakera, prvo. Ama čhavane, nane deka o Šero tano prvo, hem nane tano jari puti. Pointeresantno ka ovel pali sezone bi amengiri te vikinave Šero. Kozom pleskavice hala, kozom porcije, koj dengja le te al, koj na dengja le te al, kote ta bilo. Šero, ka dav tut te palune lafija ki akaja emisija, te obratine te publikake, kaske so mangea tu. Jekh baro pozdrav prvo tute, ki ti familija. Te ove sasto but. Pozdravinava sarinen adalen so sine delo amencar era tari emisija, so pratingje amen, so dengje šuže komentara, so pišingje, pozdravinava sa me amalen, me phralen akate so sine, sa e narodo so dikhle voopšto akava. Isto baro selam kerava dži ko mo orkestar, taro člena taro amaro orkestar. A isto jekh panda pobaro pozdrav kerava dži ko me amala so adžikerena ma akana upre ko centar. Znači, adala tane o Tahiri, o Džemo, o Alemi, o Meki, o Melas. A tu, Šero, džana li soske sa, celo vreme Feki pišinela, a kana li mu pramande koj o Feki, Šero? Feriti? O Feriti, be. Dikh akana, me na, dikh so piše, me našti te bistrav o Ramizi. Ingargja man ki proba ko Seržan. O Feriti, be. Preska vakera deka o Feriti tano. Pozdrav, Ferit. Potikno ine ko studio ko Severdžani. Jekh baro pozdrav čhinava tut dži ko Mako. Akava i tano but šukar čhavo, but šukar amal, but šukar phral. Mako, baro pozdrav dži tute, dži Pozdrav, Mako. Celo familija. Na, ne, na, tuku potikno ine, alo ko studio ko Severdžani, i akana ostala, ako na muklola više po tele te bešel ko sajse. Pa ti kerav le agjaar, pa ka mi snaga, ka lav duj tendžere, jekh upra javer, čhiv akana kate, na sumaj. Dobro, čhavalen, oven saste so sien sine amare gledača, tuke prvo, Šero, te ove sasto so sian sine misafiri, molinava Allah subhanehu ve teala te del tu sabori. Celo tre familija, te nakhave akala but phare momentija, a na odbingjan te phrale. E mangava tuke but pobaro uspeh ki karijera, preska phenge, pišingja jekh čhavo. Paredno više o Gypsy Band, ma te vikinol pe Gypsy Band, nek vikinol pe pošukar Šero. Interesantno. Na, našti ovol odi ideja, ama soske kotoro sa odola osvojivačija so trudisalile, ili vakerdo phagle pi kičma, za da bi o Gypsy Band te ovol ko than, sa našavsalile, ama o Šero tano pale Šero hem Gypsy Band. Ov sasto panda jekh puti, Šero, so sian sine misafiri ki emisija O Brle taj leskere misafiri. Ov sasto baši ti pokana, sine mange često družisarđum akava sati.